Okay, Leit, habe die Ehre. Zurück bei Chef Life. Jetzt heißt's widder los, das Fett widder spritzen. Bei der, wo steht noch? Vormittag. Vormittag heißt ja meistens vorbereiten. Pass auf. Wir haben doch zuletzt was dazugelernt, oder? Kann das sein? Die Sommersuppe. Die legen wir dazu. Was kann ich denn maximal machen? Fünf Gerichte? Passt schon. Tagesgericht, Rindfleisch mit Kartoffeln. Bei dem bleiben wir, tät ich sagen. Pass auf, mein Assistent, wie hat der geheißen? Kasim oder so? Weiß gar nicht mehr. What do you need? Pass auf, erstmal bestellen. Wir benötigen. Oder bei mir ist sechsmal. Der Cozy Shop. Der hat den gleichen Preis, oder wie? Regional. Ich geh mal. 25 Prozent. Da gibt's keine. Gehen wir da her. Sechsi. Der hält noch drei auf Lager, gell? Macht zwei. Mach simme. I do the rounds of the suppliers and then deliver to you. Mein Verantwortungsbewusstsein, das sinkt immer. Warum? Weil ich zu viel einkauf? Im Vorrat. Bei der Bitte kommt. Gehen wir mit dem Büro mal. Das da herum, das hab ich noch nicht kapiert, gell? Die Anfragen. Die Frage ist grad, wie ich die Anfragen auslösen kann. Abholen. Geht da was? Geht nix. Gleich drauf. Kann ich mich gern um. Wieder da aus. Eine miserable Stimmung. Haben wir die? Your order has arrived. Kasim, so hat er geheißen. Moment, geliefert. Vielleicht sollt ich mir irgendwann einen zweiten Kühlschrank zulegen, ha? Was sagt ihr dazu? Wo spricht denn da? Die Hackbällchen in Soße. Könnte man lernen, gell? Der größere Aufwand, schon, oder? Na gut, heftig. Ein Meisterkoch wie ich, der muss das können. Pass auf, wir benötigen Meeresfrüchte. Brauchen wir zweimal. Der Gefrierschrank. Dreimal. Obst und Gemüse. Was läuft noch? Alles frisch, oder? Okay, Buam, können wir loslegen. Balla, vorbereiten. Eine Hackbällchen. Gut, die mache ich, gell? Damit ich lern. Mach ich gleich. So, dafür brauchen wir Tomaten aus der Dose. Weißwein. Für was brauch ich den? Da brauchen wir Petersilie, Knoblauch, Zwiebeln. Das ist der Unterschied. Schalotten und Zwiebeln sind nicht das Gleiche. Ungefähr. Möcht er da? Moment, Fleisch brauchen wir. Aber wart einmal. Das Hackfleisch. Nein, Mann. Wollen wir hier schneiden? Rindfleisch zum Wolfen. Aha. Da grad meine Frage. Hab ich einen Fleischwolf? Nicht der Mixer? Befürchte ich fast, wir haben keinen Fleischwolf. Kann nicht sein. Spüle. Fleischwolf, Stufe 8. Oh Gott. Ich Profi. Freunde, Marsch zurück. Keine Hackbällchen. Dann brauch ich den Krempel gar nicht. Ich geh mit obi. Weg damit. Dann hat sich das erstmal erledigt. Weil ich gar nicht machen kann. Macht nix. Schneiden wir das Ding rüber. Pass auf, dann brauch ich noch Kartoffeln. So, mit meine Rezepte. Nicht angeheftet. Gibt sowas. Dann kenn ich mich gar nicht aus. Pass auf. Die Seezunge. Hackbällchen weg. Ja, dann kann ich vielleicht das lernen, die Herbstsuppe. Sommersuppe. Caprese und Basilikum kann ich, oder? Hätt ich gesagt. Zwiebelsuppe, die lernen wir. Geht das? Geht genauso. Pommes, Pommes. Pass auf. Brotscheiben. Und die Brotscheiben, wo schneiden die? Mit dann durch. Scheiße, steh am Schlauch. Moment. Geht schun mal gut los. Am Schneidebrett. Un die muss ich dann brotten. Am Schneidebrett, un? Warum geht do nix? Bitte. Hey, fein die Brotscheiben. Geht das? Zubereiten. Moment. Aber ich brauch eine Pfanne. Könnt ihr was würzen? Nicht wieder? Den Weißwein drüberschütten. Ich glaab, der Kasimir is aa gemma. Wart mal, jo. Pass auf, einmal wenden, damit die nicht abbrennen. Are you sure everything is fine? Don't forget, we are a team. We support each other. Kasim, was meenst du? Der putzt schon wieder. Ein Dauerputzer. Und dann kochen wir, was kochen wir jetzt? Die Zwiebeln, muss ich die schneiden? Hätt ich schon gesagt, oder? Jawohl. Das is immer für Suppen. Sollt vielleicht Wasser nemmen. Makellos, Respekt. Kasim, du bist doch gut drauf. Get complacent. Was sagt er? Meine Zwiebelsuppe. Ganz schön. Junge, passt noch nicht. Zubereiten Zwiebelsuppe. Querschneiden. Also, ein Schuss Wasser. Toll. Ding is voll. Wie leihen das aus? Bei der Wasser. Was soll ich noch? Mehl? You know, it's not just the food that makes a restaurant successful. Alter, das is drin. Wobei, wart einmal. Da kommt noch was dazu. Die Zwiebeln und der Weißwein. Wann kommt der dazu? Würzen, wart einmal. Gewürze. Grad Pfeffer, mehr nicht, oder wie? Mehr Pfeffer. Mach ich mir Pfeffersuppen, wenn's weitergeht. Der Weißwein. Oh. We need your help if we are to perform at our best. War mal nicht so gut. Egal. Fressen konnt er's. Alter, wo mich schon abtrat. Wo is mei Kasim? Gib mir her, du. Chef. Kasim. Do bleiben. Need help? Extra zubereiten. Ein Kocherhelfer, tät ich sagen. So, wie schaut das aus? Also, wenn du mich fragst, schaut das zum Speiben aus. Die Suppe. Platz immer da. Der nächste Schritt. Zubereiten. The customers can feel it when the kitchen is not running smoothly. Die Zwiebelsuppe und jetzt. Schauen wir mal, wie's ausschaut. Ey, das hier. Kann man das fressen? Ausführung A, passt, oder? Für gute Schüler. Also so geht das. Das hat mir die noch fünf Moor, kann ich sein. Warte mal. Die nicht gegangen, oder wie? I don't know what to work on. Fünfmal. Scheiße. Zubereiten. Seezunge. Chef. Macht das der Lord schon, oder? Verwende ich schnell ein bissel Brot. Viermal. Jetzt, aber den Scheiß muss ich ja broten. Da, ein bissel. Pass auf. Dreimal Brot. Einmal brauch ich noch. Un jetzt wart, des viermal broten. Oh Gott. I don't have anything to do. Ja, nix zum Tun. Komischerweise hab ich jede Menge zum Tun. Pass uff, loss des broten. Hammer a zwarte Pfann schun, oder? Her damit. Hey, des. Dann wird die schun. Hey, zwo Pfannen. Wie schaut's aus mit dem Fisch? Der bereit, oder wie? Do you need my help for anything? Zubereiten. Ja, der schmeißt sich do noch hin, die dumme Sau. Schmeißt do rein. Steak schmeiß ich aa do rein. Oh, Freunde, do brennt was. Ich muss den Scheiß wieder absperren, gell? Sin die durch, oder? Müssen durch sein. Die Schicht kann beginnen. Na, kann doch net. Bin doch beschäftigt. Wir lernen grad a Rezept. Pass uff. Des nemmer. Paar Mal drüber gehalten. So, wie schaut's aus? Passt, oder? Jetzt einmal. Dann banschen mer des schnell zusammen. Ausführung B. Oder eben net, passt. Die warten aa schun. Was sagt dann? Die Supp is lar? Oh Gott. Es hat doch grad drei Suppen außer. Egal, servieren. Der Topf is lar, toll. Moment, do brennt alles. Ja, des is weg. Das Brot brennt. Do is die Feuerwehr. Ich glaab, einmal wenden bringt nix mehr, oder? Bei dem Zustand. So, das Gute is, hab ich nix vorbereitet. Lösen. Hab ich die Tüdelsuppe gelernt schon, oder? Hätt ich gesagt. Wart emal. Wer kocht noch vor? So, Manni, sin wir fertig. Wenn die Gäste kommen. Pass auf, wir brauchen Bohnen. Net verfügbar, warum net? Weil ich loslegen muss? Oh Gott. Der pingelig. Bumm, wir machen auf. I'm available if you need anything. Wir haben zwar nix vorbereitet, aber wird schon. Es kommen Gäste. Moment. Topf her. Die Seezunge möcht bestimmt noch einer. Moment, Mehl brauch ich. Zum Mehlieren. Wissen wir doch. Eine Pfanne brauch ich, ja. Mal wetten. Wo steht noch? A table ordered. Seezunge, sag ich doch. 100 Suppen? Oh Gott, die hab ich gar nicht vorbereitet. Pass auf, das kocht. Einmal mehlieren. Bei der Butter. You know I can help out, right? Das sollt ma ein bissel würzen, gell? Dann schmeckt's besser. So, Kasim. Tut das sonst nix, oder wie? Also rumstehen. Toller Gehilfe. Und für die Suppen. Weil das zeigt doch. Mehr nix, oder wie? Das Blech da. I need a challenge. Moment. Wir mixen schnell. Das weiß ich noch. Bei der Topf. Den pflanz ich da mit. Seezunge kommt sofort. Bohnen. Seezunge. know what I can do, so feel free to get me working on something. Aufwertung, jawohl. Mortar, aussi damit. Die Suppe da links kann e bissel dauern. Wo brauch ich noch? Die gehn wieder rum. Mit der Witz oder wie? Kommt noch eine. So, jetzt bin ich dabei. Basilikum, was sagt er? Etwas Basilikum, hat er gemeint. Was spricht er jetzt? Noch mehr oder wie? Mixe, Baby! Jawohl! Was brauch ich sonst noch? Das Blöde is grad, das dauert. Die Suppen sollt ich nächstes Mal vorbereiten. You know what I can do, so feel free to get me working on something. Weiter, da sperr ich mich ab. Ich glaub, der Gast wird sich freuen, wenn er so lang warten muss. Die Suppen. Muss die gekocht werden, oder? Aber Gurken, die können wir noch schneiden. Komm her, kackelt. Warte schon. Weiters. Grundgütiger. Für Lammsuppen. I don't have anything to do. Heute Nacht, muss ein bissel warten. Heftig. So, wir könnten noch. Was bereitet denn vor? Caprese? Zur Sicherheit. Dafür brauch ich noch die Soße, oder? Kann das sein? Suppe schaut aus. Oder Mozzarella. I don't know what to work on. Alter, auf niedriger Stufen geht die schon mal. Grundgütiger, die Suppen. Eine Katastrophe. Der is schon sauer, oder? Und? Jawohl. Deine Suppe. Rein dafür. You know I can help out, right? Was sucht dann? Gurken und Suppe. Hat e bissel dauert, aber schmecken tut's genauso. Lucke, aus damit. Oh, da sollt ich mal rin. Bevor was brennt. Do you need my help for anything? Scheiße, zu nei. Und? Passt. The table has just ordered. Caprese, zweimal. Anweisung geben. Das kann ich net. Wie ein Depp. Verwalten. Er schneidet zumindest. Aber wart einmal. Anrichten können wir schon. Einmal da rein. Etwas Soße. Und ab geht's. Die hat die schon gefressen. Brauch ich grad noch e zweite Soße, gell? Kaiser, wie schaut's denn aus? Bist schon fertig? Alter, trau mich auf. I'm available if you need anything. Du bist fertig? Jawohl. Mann, ich will doch noch was mit dem Kasim. Kann er sich nicht dulden schon, oder? Pass auf. Den Krempel da. Und ab geht's. Jetzt hätt er würzen sollen, ich Depp. Na gut. Schmeckt ohne Gewürze genauso. Er kann sich ja selber würzen. Die Aufwertung. Lunke, weg damit. Pass auf. Den absperren. Münzen erhalten, aha. Und treue Gäste, jawohl. Alter. War a harte Schicht, oder? Wir waren relativ schlecht vorbereitet. Kompliment ans Team, immerhin. Ausgezeichnet zubereitet. Er war mit dem Service nicht zufrieden. Soll das heißen? Ich kann leider nichts für Sie tun. 150 Münzen. Der will mich besödeln, oder wie? Bestechung. Hey, gleich den. Da gibt's gleich mal Hausverbot, würd ich sagen. Fahr mit dem Ludwig. Pass auf, bevor es zum nächsten Tag geht. Schau ich kurz mal ins Büro. Stufe 3. Kann ich meine Preise erhöhen? Wahrscheinlich. Der kostet 300. Hol mir den Song, nächster Tag.